Nɔvi lɔlɔ̃awo le Aƒetɔ la me, nɔvinyewo, megado gbe na mi le mía Aƒetɔ kple míaƒe Ɖela Yesu Kristo ƒe ŋkɔa dzi. Enye mɔnukpɔkpɔ nyui ɖe na nye kple wò siaa le gaƒoƒo nyui yawo me bena míawo katã míaganɔ du eye míagase egbedasi si ke ye míaƒe Mawu si ke wɔ nye kpli wò ɖe ye ŋutɔ ƒe nɔnɔme nu be míakpɔ eya ƒe nyenye le mía ɖokuiwo me. Gaƒoƒo nyuie ɖe nye sia gba tu nye kpli wò. Míele akpe dam ne Aƒetɔ ɖe esiawo katã ta. Elabe eya ɖeka koe le nukunudɔ siawo katã wɔm le nye kple ƒe agbe me gbe sia gbe. Eye wòdze be eya ɖeka hã ko ye míanɔ akpe dana. Elabe Eya ɖeka hã koe nye Mawu. Mawu bubu aɖeke megale afi ɖeke ke ye nàte ŋu akpɔ alo awɔ edɔ siwo wɔm míaƒe Mawu Dziƒoʋĩtɔ ya le le míaƒe agbe me o. Eya ta egbe la, Aƒetɔ gayɔ míawo katã ɖe yeƒe ekplɔa ekplɔa ti. Nyanyui ƒe kplɔa ŋuti agbenya ƒe ɣeyiɣiawoe nye sia. Ɖeɖekpɔkpɔ ƒe ŋkekewoe nye sia na ame sia ame ke nya be nye ame nye agbetɔ ko la. Xɔxɔ ƒe gamewo ye me mi le ya. Aƒetɔa va, eva na nye kple wò eye wòva wɔ eƒe dɔdasi si ke ta wòva ɖo. Eya ta nɔvinye, abe gaƒoƒo nyui sia me ene la, se nya si ke Aƒetɔ le gbɔgblɔ na mí le gaƒoƒo yawo me ɖa. Aƒetɔ ƒe gbe le ɖi na mí eye wògblɔ be anyiglago, anyiglagowo ƒe anyiglago mawɔe. Anyiglago, anyiglagowo ƒe anyiglago mawɔ woe. Ne míese nya ya ɖe, nya kae gblɔm wole na mí o? Eʋegbe ɖe le gbɔgblɔm be ɖe Anyiglago, anyiglagowo ƒe anyiglago mawɔwoe. Es, enye enya ɖe si ke ɖo la ɖi vɔvɔ̃ na mía amegbetɔwo katã eye míatsɔ susu ɖe ŋu eye ade ŋugble tso ŋuti ŋutɔ. Anyiglago, anyiglagowo ƒe anyiglago mawɔ woe. Aƒetɔ Dziɖulagã Aƒetɔ ye gblɔ nya sia be, Maganɔ alea o. Nu si nye ame tsɛtɔ la, woatsɔe nɛ. Maganɔ alea o. Nu si nye ame tsɛtɔ la, woɖo la tsɔe nɛ madamadatɔe. Nu si nye ame tsɛ, nu si nye ame si ke ye amewo mekɔnsida alo wome womekpɔe ɖe nu ɖeke me o la, Aƒetɔ le gbɔgblɔm be yeatsɔe nɛ azɔ be enuawo maganɔ nenema o. Ame ƒomevi ka nènye le Aƒetɔ ƒe ŋkume o? Wò nɔvinye ke le gbe ya sem. Ame ƒomevi kae nènye le Mawu ŋusẽkatãtɔ, Mawu ke nɔa kerubiwo dzi zɔna, ke ta gãnyenye tsɔ ŋusẽ bla ɖe dzi gli, eya ke li ke xexea me, eye xexea mea menye dzeme o. Nɔvi, ye meyɔ wò. Ne èle ɖokuiwò kpɔm ɖe, biabia ɖe vana wò, vana vana na wòa? He nàbia ɖokuiwò se be ɖe nu ka tae Mawu wɔ ɖe anyigba ya dzi ɖo mahã? Alo dɔdeasi si ke kpɔ ŋkume nam abe agbetɔ ene le agbenyigba ya dzi o mahã? Èbia ɖokuiwò sea? Míenya be egbe la, ame sia ame le dagbadagbam le nuwo dim le be yeanye amegã, yeanye eya, yeanye eya. Eye wone yɔ ŋkɔ gã ɖe nae be yee nye amegã ma. Vɔ biabia nye be ɖe abia Mawu ke wɔ o, ke tsɔ agbegbɔgbɔ de nye kple me ɖe ebia ta sia. Mele nu ƒom na gaƒoƒo ya me. Eye menya be ele nuƒoa sem pɛpɛpɛpɛ. Gake mete le nuƒoa kpɔ ge akpɔ gbeɖe o. Nenema ke wònye be nenye agbe ke le mewò ye mí amegbetɔwo siwo nye anyigba dzi anɔlawo ye míle agbe la, ke nànya be nukunu ƒe nu ɖee le yeƒe agbezã me ke woyɔ be agbe. Ye na be Ele agbe. Ye na be míle agbe. Gake mate ŋu akpɔ agbea o. Ele agbea pɛpɛ gake agbe ke le mewò la, mate ŋu akpɔe o. Mawu ye wònye le mía me. Ke leke ye ele be lé nɛ ɖo? Edi be nanɔ eme ɖaa. Elabe Mawu ƒe ɖoɖo kple eƒe taɖodzinue nye bena nye kple wò katã míakpɔ agbe ƒe mavɔ, ke nye agbe si ke nanɔ mía me ɖaa. Nenema ye Mawu di be wòanɔ. Eya ta ye wòva mía gbɔ ɖo. Ke míle nu xlẽm le Biblia me le gaƒoƒo ya me. Eye Biblia gblɔ na mí bena le Luka ƒe agbalẽ ta wuienyi kpukpui wuiene me ebe mele egblɔm na mi bena ame sia ame la wotso afia nɛ. Mele egblɔm na mi bena ame sia la wotso afia nɛ eye wòtre aƒemeyiyi na ame kemɛ elabena Ame sia ame si doa eɖokui ɖe dzi la, woabɔbɔe ɖe anyi. Ke ame si bɔbɔ eɖokui ɖe anyi la, woadoe ɖe edzi. Luka ƒe agbalẽ ta wuienyi kpukpui wuiene ya le nya ɖe gblɔm na nye kpli wò. Eye ne míkpɔ Mateo ƒe agbalẽ Mateo ƒe ŋɔŋlɔa eta blaeve-vɔ-etɔ̃, kpukpui wuiɖekɛ kple wuievea hã la, egaɖe nya siawo fia mí. Eye wòɖee fia mí be míagate ŋu ase egɔme nyuie. Hele gbɔgblɔm bena, Aleluya! Ke ame si nye gãtɔ le mia dome la, nanye miaƒe subɔla. Eye ame si ke lado eɖokui ɖe dzi la, woabɔbɔe ɖe anyi. Eye ame si ke abɔbɔ la bɔbɔ eɖokui ɖe anyi la, woadoe ɖe dzi. Mateo ƒe agbalẽ eta blaeve-vɔ-etɔ̃ kpukpui wuiɖekɛ yi ɖe wuievea me. Nɔvinye, ame tsɛ ke ye ame ɖeke mede bubu ŋuti o la, ye Mawu be yeado ɖe dzi. Ame si ke bɔbɔ eɖokui ɖe Mawu ƒe nya te, ɖe nyateƒea te, ɖe Yesu Kristo ke nye agbe le mía ku me la, ne ète ŋu bɔbɔ ɖokuiwò ɖe te la, woado wò ɖe dzi. Haleluya! Woate ŋu do wò ɖe dzi. Eye dodo ɖe dzi sia la, menye nyee o la do ɖe dzi o. Menye amegbetɔ hã la do ɖe dzi o. Ke bo Mawu ŋusẽkatãtɔa ye la do ɖe dzi. Eya ta nɔvinye, le gaƒoƒo ya me la, ɖe èdi la ɖo la se nya sia gɔme. Nàdo dzesi ɖokuiwò gbegbe be enu vɔ̃ wòle yenye, ale be nàbɔbɔ ɖokuiwò ɖe Mawu te ne nàxɔ eƒe nya ke nye ɖeɖe ƒe nya, ke nye vovokpɔkpɔ ƒe nya, ke nye agbenya, ke nye ŋkɔ ŋutifafa ƒe nya, ke me yayra le na wò, ke me ke me dzidzɔkpɔkpɔ le na wò, ke me tsakatsaka ke ma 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 tsaka wò kaka wòagblẽ dome na wò la, Yesu ɖeka me koe le na nye kpli wò. Eya ta ye wòle vevie ɖe be Nàse egɔme leke be anyiglago, anyiglagowo ƒe anyiglago mawɔ woe. Aƒetɔ dziɖula Aƒetɔ ye gblɔe be, Maganɔ alea o. Nu si nye ame tsɛtɔ la, woatsɔe nɛ. Nu si nye wò si ke bɔbɔ ɖokuiwò ɖe anyi tɔ la, woatsɔe na wò. Gbegbeagbe la, èɖo la bɔbɔ ɖokuiwò ɖe anyi leke bena nàte ŋu axɔ Mawu ƒe nya dzi se eye nàtrɔ ɖe eŋu ne nàbɔbɔ ɖokuiwò bena Aƒetɔ Yesu nagagbugbɔ gadzi. Eye ne gbugbɔ gadzi la, etrɔ zi ame yeye tɔxɛ ɖe ke woyɔ be ame dzɔdzɔe. Eye wò ke nye ame dzɔdzɔe le bɔbɔnyenye ma me la, ewò do go le ɖe dzi eye maganɔ nenema ke o. Be woagblɔ be Enuvɔ̃wɔla alo ame vɔ̃ɖiwo le ado ɖe dzi la, nɔnɔmeawo ɖo la trɔ eye wòtɔtrɔ le Togo-nyigba dzi. Aleluya. Elabe ale Aƒetɔ, mele xlẽm le Biblia me ma, ale Aƒetɔ dziɖulagã Aƒetɔ gblɔe nye si, nye ya matsɔ sederti kɔkɔ ƒe ɖɔmee aɖado Wo tametɔwo ƒe alɔ fɛ̃ ɖe maŋe aɖado ɖe eto kɔ ɖe kɔkɔ ɖe ɖe to kɔkɔ gã ɖe dzi. Haleluya. Aƒetɔ le gbɔgblɔm be ɖe ati ɖe eƒe dɔme koe ya ŋe eye yeatsɔe ado ɖe to kɔkɔ gã ɖe dzi. Haleluya. Amen. Atia ƒe dɔme fɛ koe aŋe eye atsɔe ado ɖe to kɔkɔ gã ɖe dzi. Nukunue nye nya siawo. Ati ƒe dɔme fefee mo dzaŋea ele si gbe be enu si ke mele nɔnɔme alo ke wole ade bubu ŋuti o ene. Gake ye Aƒetɔ be yeaŋe le ewò ƒe ƒomea me. Ewò ƒome ke le eme ale le. Ewòe nye ame si ke Aƒetɔ le tiatia le ƒomea me. Eye wòtsɔ le dada ɖe teƒe kɔkɔ aɖe. Ale bena leke woyɔ kpɔe ɖo be leke ame geɖewo kpɔe ɖo be wò ya mate ŋu trɔ zu ame tɔxɛ ɖe le agbewò me kpɔ gbeɖe o la, le Aƒetɔ ƒe nya la nu la, Aƒetɔ la tsɔ wò tsɔ wɔ ame ŋutɔŋutɔ eye maganɔ nenema alea o. Nu si nye ame tsɛtɔ la, ye wole atsɔ nɛ. Nu si ke nye tɔwò la, ye koe le asu asiwò. Le wò bɔbɔnyenye ta, le wò bɔbɔnyenye ɖe Aƒetɔ ƒe ŋkume ta. Eya ta Aƒetɔ le lo dom le fi ya, le agbalẽ si ke xlẽm míele le fi ya, le Ezekiel ƒe agbalẽ me. Ale Aƒetɔ Dziɖulagã Aƒetɔ gblɔe nye si, Nye ya matsɔ sederti kɔkɔ ƒe dɔmee aɖado, wò tametɔ ƒe alɔ fẽ ɖe maŋe aɖado ɖe to kɔkɔ gã aɖe dzi. Israel ƒe to kɔkɔ dzi madoe ɖo. Adze alɔ. Haleluya. Adze alɔ. Amen. Atse ku. eye wòazu sederti nyuie nyuie gã aɖe, eye xevi ƒomevi vovovowo katã anɔ ete. Eƒe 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 ŋkɔ eƒe alɔwo ƒe vɔvɔli te woanɔ. Haleluya! Eye gbemetsiwo katã adze sii be nyee nye Aƒetɔ ye bɔbɔ ati kɔkɔ la ɖe anyi eye mekɔ ati tehee la ɖe edzi. Nye, nyee na ati mumu la ku eye ati ƒuƒu la dze. Aƒetɔe na ati mumu ku eye ati ƒuƒu la edze. Ho! Nye Aƒetɔ ye ƒo nu, eye mewɔe hã. Ezekiel ƒe agbalẽ ta wuiadre kpukpui blavɔ eve tsɔ yi ɖe blavɔ enea me. Nɔvinye, Aƒetɔ le nya ɖe gblɔ na nye kple le afi ya. Nu si ke amewo mekpɔ be enye nu ŋutɔŋutɔ alo wɔ si ke le Mawu subɔ le nyateƒe me le gbɔgbɔ kple nyateƒe me ye trɔ zi ame dzɔdzɔe abe leke Aƒetɔ ɖoe bena miatrɔ zi ame dzɔdzɔe zi ɖeka hɔhɔe na ɣeyiɣiawo katã ene la, nenye be wò ebɔbɔ ɖokuiwò ɖe Aƒetɔa te la, woe nye ati ƒe ati ƒe ɖɔmetokewo va ŋe le wò ƒomea me heva do ɖe kɔkɔƒe le toga aɖe dzi. Ale bena, haleluya, be madidi o la, ele atrɔ zi ati gã tehe aɖe, ati nyui gã aɖe, ke ke la tse ke la do to aŋgbawo eye eƒe ameŋgbawo womalu xe o, woanɔ amadede me eye woatse ku eye woanya kpɔkpɔ le eto kɔkɔ ma dzi, afi si ke Aƒetɔ da ame si ke bɔbɔ eɖe eɖokui ɖe anyi ɖo eye wòkɔe ɖe dzi la, afi ma ye ye kple mianɔ. Nɔvi lɔlɔtɔwo, mi le gbe ya sema? Ebe ye Mawu ɖe, ebe ye na be ame siwo le ɖokuiwo kpɔ be wonye amegãwo la, ye bɔbɔ wo ɖe anyi. Ke ame siwo nye ame tsɛwo, ame gblɔewo, ke wovɔa ye, ke woɖoa to eƒe gbe la, ye na be wokpɔ dzideƒo, wokpɔ dzidede. Eya ta gblɔ be eye Aƒetɔ ye gblɔ be ye na be ati mumu la ku. Ye gblɔ be ame siwo katã le yewo ɖokuiwo kpɔ be yewo yewoe la, wo katã la, woatrɔ zi enumaɖinu ɖe. Gake ame siwo bɔbɔ ɖe ye te hese eƒe gbe la, woawo kpɔ be wole sigbe ati ƒuƒu ene. Eye ame geɖe meganya be ame mawo tɔgbe hã ava trɔ zi ame ɖe le tsɔme o. Vɔ Aƒetɔ be ame mawo tɔgbe ke nye ati ƒuƒu la, ye ye wɔ be ati eya trɔ dze trɔ zi ati gã aɖe nyuietɔ kekeake si ke do do e do dama si ke te ye ekutsetse geɖe le eye xevi vovovowo va va dzena ɖe ete. Nɔvi, eɖe le anye ati ma lo, eɖewo le anye e eɖɔ eɖɔmetotoe ma ke woŋe lo. le ale si ke nèbɔbɔ ɖokuiwò ɖe Aƒetɔ la ƒe nya la te ta. Ale Aƒetɔ Dziɖulagã Aƒetɔ gblɔe nye si, Woaɖe tablanu ɖa eye woaɖe efiakuku ɖi. Maganɔ alea o. Ke boŋ woado ame tsɛ ɖe dzi, eye woabɔbɔ amegã ɖe anyi. Anyi, anyiglago, anyiglagowo ƒe anyiglago ma, mawɔ wo, mawɔ woe. Esia maganɔ anyi o, va se ɖe esime Ame si tɔ wònye la nava eye matsɔe nɛ. Ezekiel ƒe agbalẽ ke mi le xlẽ le ta blavɔ ɖekɛ le ƒe gbeme la woyi ta bla blatɔ vɔ ɖekɛ blatɔ vɔ ɖekɛ yi ɖe kpukpui eta blavɔ ɖekɛ kpukpui blatɔ vɔ ɖekɛ yi ɖe kpukpui blatɔ vɔ ve me le e, français kple Engli, English ma wowɔ eta blavɔ ɖekɛ kpukpui blavɔ ade tsɔ yi ɖe blavɔ adrea me. Nɔvi lɔlɔtɔwo, nu ka ƒetɔ le gbɔgblɔm fia o? Anyigago ƒe anyigagoa gɔme ɖe? Ye gɔme be ɖe gbegblẽ, gbegblẽ, gbegblẽ gã aɖe ele ava ame siwo katã hele gbɔgbɔ be wonye amegãwo ye wometsɔ ɖeke le eme na amegbetɔ kura o. Ye wole edukɔa te ɖe anyi hele gbɔgbɔ be woawoe le enu. Hele gbɔgbɔ be woawoe nye fia la. Aƒetɔ be game su woaɖe tablanu ma ɖa. eye woaɖe efiakuku efiakuku ɖi ɖe anyi. Aƒetɔ be maganɔ nenema ke o. Tɔtrɔ lava boŋ. Woado ame tsia ɖe dzi eye woabɔbɔ amegã ɖe anyi. Mile se ma? Woado ame tsia ɖe dzi. Ame ke tɔ nye nua ɖe ye wola tsɔe na. Maganye ŋkumekpɔkpɔ ƒe nya o. Ame si ke tɔe nye efianyenye la, ye la xɔ fianyenye. Ame si ke tɔ nye dukplɔkplɔ la, ye tɔe la nye dukplɔkplɔa. Womatrɔe o. Womele trɔ ge o. Mawu yi ɖe gbe eye nya sia le akpɔ eme vava. Enya matrɔmatrɔ wònye. Nɔvinye, ye ta wogblɔ bena esia ma esia maganɔ anyi o va se ɖe esime ame si tɔ wònye la nava eye matsɔe nɛ. Aƒetɔ ye gblɔe. Aƒetɔ be yeatsɔ nu si ke nye ame si ke tɔ wònye la, yeatsɔe nɛ. Amea lava eye yeatsɔe nɛ. Yesu Kristo va ye wotsɔ ɖi efia efia kuku nɛ eye nɔnɔ ame ɖeke metrɔe o. Nenema ke wò ke xɔ Aƒetɔ Yesu Kristo dzi se la, nenema ke nu si ke nye tɔ la ala xɔe godoo. Nu si ke nye togoviwo tɔa ala togoviwo la xɔe. Eye ame si ke la nɔ togowo nu eye wòanye vovo na toviwo katã la, ala xɔ eƒe fiazikpuia le Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Nɔvinye, medi be nàse nya sia gɔme le go geɖe me, le go geɖe me, le gbɔgbɔ me, le luʋɔ me, kaka do ɖe ŋutilã ƒe kple gota siaa, kple amegbetɔ ƒomea katã ƒe agbenɔnɔ me. Mawu neyra wò be èse nya siawo eye yayratɔwo yɔna wò egbe ƒe ŋkekea me. Elabe nya siawo la, wole akpe ɖe nye kple ŋuti ale be edɔ edɔ si ke Mawu di be yeawɔ le nye kple ƒe agbe me la, ele akpɔ vava le Kristo Yesu ƒe ŋkɔ me. Woyra wò geɖe. Nɔvi, woyra wò geɖe le nya siawo ta, elabe wose wo le Yesu ƒe ŋkɔ me. Mawu neyra wò, Mawu nekpe ɖe ŋutiwò ne nàse egɔme ne eyae nye tɔ. Nɔvi, Yesu nyo. Woyra wò. Woyram. Ae, Mawu lolo avɔa dzi ɖola ƒe gbe nègase tso True Forgiveness Mission, Australia, na Togoviwo kple egbe siawo katã selawo. Woyra mi geɖe. Ke megblɔ be eme nanyo na mi bɔkɔɔ le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen.